Ad tt-id-nesken, anda d-yettbin donc Cawqi Buxezni, le PDG Mobilis, i d-yerzan les joueurs bac ad ten-yencourager akken ad rebḥen azekka timlilit-nsen akked Lwidad n Casablanca. Voilà, donc c'est un élément supplémentaire akka t-id-nniɣ, bac akkenni ad d-tbeggen Mobilis indirectement, parce que c'est pas officiel. Tant que c'est pas officiel, ur yezmir ara ad d-iruḥ directement le PDG Mobilis ad ten-yencourager akka s yisem n Mobilis. Yessken-d déjà, imi ara d-yessken akkin iman-is, am wakken d lɛalama belli Mobilis attan ar tama n JSK. Xas akkenni diɣenni nwala tteswira-yagi diɣenni, anda aselway, le président ajdid n Lmuludya n CRB, surfet-iyi, i d-yerzan ass-akini diɣenni ɣer unnar n 5 juillet. Donc le CRB i d-yerzan akken ad encouragin tarbaɛt n la JSK. Tettwalimt rrif, donc wagi d aselway, ddan d les dirigeants nniḍen, Mehdi Rabḥi, d aselway ajdid n CRB, donc i d-yerzan ɣer unnar n 5 juillet, mlalen-d d imḍebbren akk diɣenni d les joueurs n la JSK dinna bac ad ten-encouragin i temlilit ara d-yilin, bien sûr, azekka deg unnar n 5 juillet. Voilà, donc d tikini i d-tṣawwer Choc, yeɛni i d-yeffɣen ass-akini, ttṣawwer i d-yettbegginen tamezwarut Mobilis, tbedder tarbaɛt, imahat presque ad tuɣal d tarbaɛt-ines. U diɣenni lɛalaqat akini gar CRB akked JSK, imḍebbren n la JSK, d lɛalaqat lɛali, d lɛali ad ilint lɛalaqat akka deg ddabex uḍar, gar trebbuyaɛ, axir akkagi uya ccwal gar imḍebbren, axir ad xeddmen lɛalaqat lɛali, ad ttaken un exemple i les joueurs diɣenni, akken sur le terrain ad tturaren abalun lɛali, abalun icebḥen. Voilà.